To jest fragment filmu Kantpol. Co weź pieruni kombinujecie? Masz wągiel do ludzka. Sam go Mamimum. Co, wodziona ci smakowała? A jak nie zaniesie tego wągra, to ci do szmotna kopiemy, o! Jo, bez was ma helflaku dostana. To było. O, dobra, idziemy, dobra. A idź. Bieg. Słuchaj, Tonuś, co ty na tej bramie robisz? A co Powiedz ty mi, obchodzi? co ty robisz? A co ten wągiel tu robi? Powiedz mi. A co ty sam robisz? Co ja robię? No, Ja jest tam, rozumiesz, ty już na bramie. idź tam. Ty możesz pilnować, idź tam i rozumiesz? tam przewachuj. Same mój plac. No. Kiernicki, kurduplu. A co oni tam robili? Słuchaj, co oni tam Kończ mi robili? sam wynok, kwiać mi się nie wtrącaj do mojej Ty się roboty. nie wyłączaj. Ja wiem co robić. Kurde, bo Nie chłopie, nie pierdolij mi to, rozumiesz? Pilnuj bramy, rozumiesz? To jest twoja robota, moja robota jest tam, Jak się rozumiesz? masz nawet mi kupi pysk się Ja! Ty nie mazniesz! Ja? Jerunie! Pochluna! Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.